Hello, sir. Hello. Sir, thaijingo swrapsa swkang aro Jarul Pasar Dupsarao ni kaisa gothona no twiwi bwrwi khoroktamni saka o Tipra Mothani themrang rok mung khuwi no borok saka bwrwi khoroktam rok borokni saka yak rwjak kha, thapra rwjak kha, plus borokni sakni ri jikjak kha. Amo Tipra Mothani yak tongo hwnwi bwrwi rok kablai sai tonglaio sir. Tamo sanai abono twi nini area o no sir abo? Abo to jeta news nukha ang abo West Jaru Basaya, abo Dupsora digi. Dupsora digini gotona se hinwi sao. Kintu abo Tipra Motha jomai khaio, kintu abo haino kok se, fake se, ang je samema mote. Jeta asol gotona abo se na nangmani. Asol gotona tamo ba tini West Jarubasai, Podomura Bazar, o jaga o candidate door to door program khainani nokhorlaijak. Kintu oro nukha jephuru bazar o soikha matwrwno ang khud tongo. Oro je candidate BJP ni, bo khud oro bisi borok bangya, 10, 12 jona ba 12 plus wngkha. 12 ba 15 jona bisingo khaiwi bo mana khaio prarthino. Ang oro local, ang oro local, o yang ta phaidi hinwi. Acha. Ka, bo uanama singcha, khud prarthi, bahai khe tekje prarthino yang ta phaidi hinwi bada riman. Acha. Abo ang khud uan singcha. Sir. Khoroksa prarthi tek, khoroksa prarthi thangwi vote sano. Abono niyom. Hwnkhe amo se bo se mana khaiwi yang ta phaidi, ani local, ani para hinwi mana khaimani, omo hai nukjakha. Kunu mote samaloi motamoti chwng abono patari wngwi chwng nogo nogo thangwi program khaikha. O jorano Dupsorani digini borok phaijak tongphuru lama kasuwi injure khaikha, bike swbaikha, tai khoroksano bukha. Abo sir? Abo khud prarthi tongo, khud prarthino kasuwi ang khe bukha. Abo je sama nok bahai khe bujagan simani prarthino dagi hwnwi sao. Hwnkhe already oro je tongnai no gotona, news khwnama paiya. Oro police officer rok tongo, thanani OC, second OC, tei kwbangma officer rok tongo. Borokno gotona swngkhe no saimanano asol gotona tamo. Borok khud mokol bai nukjak. Hwnkhe borok poito sago dukhu mankha, police ni sago. Hwnkhe chini aphuru kom se kom borok wngkha mana khaiphuru prai 100 theke 150 jon borok wngkha. Chini. Omo hai boni hai uansuk tongkhe chwng oro no boni hai khe nwng na mana khainai yang phil ta khainai mana khaima khamu. Chwng omo hai niti naiya, chwng ekdom susto poribesh nai election tei chwng abo naio. Jar jar odhikar vote sanani campaign khainani tongo, jotono khaithang hwnwi chwng uansugwi khai tongo. Hwnkhe sir. To ulta borok chwngno mana khaio, mai khaio, gotha abono khud prarthi o je mana khaimani, abono huina bagwi no, khorokna bagwi no khub sombhob o fake news bwrwi rok twi khailai kana hai ma tongo. Hwnkhe jodi no mai khe gotha tongkhe to report kaham khe naini khe to nukjanai, abo asol gotha kubui da. Sir, kubui kubui no o bwrwi rok saka o Tipra Motha rok yak rwui tongo hwnkhe nwng khoroksa amchaini MLA bo bai step nanai sir? Jodi no omo hai kuno phunukma hakhe, jodi no step jodi no hakhe nakhe to belai chaya hai se. Ani to ani borok no ang kusum omo hai phwrwngya hai se. Sob somoi ang sajak omo hai hamya samung ta khaidi, kuno hamya samung khaikhe kintu omo hai party ni jaga manglak hinwi sajak. Eta ang ekdom sure khe saimano, ani party ni borok kun somoyo omo hai khaiglak, ani elaka ni borok kun somoyo omo hai samung khaiglak, abo huda fake news saimano, ulta khwnamani Dupsora o firing khaikha, silai bai kokkha. Abo norok thangwi ground thangwi report naidi abo manai, omo hai manai, rajnitik songorso wngo thik ase manio, kintu silai pathor bai songorso khaimani abo belai chaya. Chwng silai tase pathor no chwng chajaya kintu chwng santi poro nai hinwi chwng kok sai tongo. Hwnkhe abo sab pore bini oso khainai. Khud prarthi bahai khe nwng hai khe mana khainai kha. Abo belai khe chaya. Sela, o nai wngkuna sengna nango. Ar jara omo hai news khainai rok sana nango je sothik news rwi public bwskango talna nango. Kemni no basina nai rwi omo khe news rwkhe abo chaglak. Kintu bobo news kaham khe siyawi bwrwi rok je samani abono kubui hinphano uansuk tongmano. Kintu abo kaham khe naikolwi news rwna dorkar. Kintu belai khe chaya samung khaikha tini prarthi, je BJP ni Mujib Debbarma, bini o tomung chaya, lukurok belai khe chajakliya hai se. Sir. Abo je bwrwi kap tonglaimani, Mothani yak tongo hwnwi. Nwng khoroksa amchaini MLA wngwi bongni rogo thangwi naini de sir? Naini ano, khobnai naini ano, yang paikha khe. Yang campaign paikhe to thangano, abo to ano Gulagati kendroni part ni baire bo abo Khoirpur kendro kalaio. Hwnkhe abar, ADC hwnkhe to Pekajora Jomjoynagar, ang bai ekta seat no. Topha nai yang campaign pai jodi no nai nai khe thangwi nai de man, nai ano asol, tamo.